Otu mu landa po komayovi 50. Eheno, oto gwedha komayovi 20 shaashi okuna ongushu. No, please! Oh, esiku nesiku andi ningi kiimaliwa ndafa ndiitonona kondo. Andi ningi omuyamba. Onkalamwenyo ndjino ndina okuyityapula kapuna ngu ta keelele ndje. Paife andi tameke okushumitha komeho onkalamwenyo yange. Iimaliwa ondina. Hula! Veronica omafia okakadhona ya kukuta okwa ningitha ndje ndi kengelele Serafina a ninge oshihakanwa she. Tandi tindike chilopote kopolisi yenge nandi mwenike. Veronica ihe kuinvolvinga moshinima ndete ku etha uye ngawo. Ondina okuza mo moshilongo ndiye koshilongo shimwe. Ngaye Veronica ondi hole okahema hano okaluudhe. Ondina oku ka landa po ndele tandi yi ndi ka lande egumbo lyandje nohauto yandje. Ethimbo paife ndina okwiiyuvitha nawa niimaliwa mbyoka ndeyi longa nuudhiginini. Etela ndje iikutu yoye ayihe mbi yina ondilo ya shiga ko mositola mu. Okajumpsuit hano onda opala mo, ngoye oto ti ngiini? Oto monika lela nawa. Ndi shi shi lela kutya osho. Oh, Hendrina, ino ninga epuko wi ihumbate wa fa ndjinino. Onda humbata uumbangi awushe mboka wu ulike kutya ongoye a ningitha Sarafina a kane po, nomongodhi yacho ulike kutya ongoye a shi wu na okupopya naye. Owi ipula nawa shino ohashi ku falele. Paife oto blackmail nge ndje? Dhimbulukwa kutya ngame mafia okakadhona. Ndi longo iilonga ndandi yi thigi ya ti ekako li landule nge. Ngo uchiwa nawa oye, ninga sho andi ku lombwele. Onda landa kehe shimwe shi nda hala okulanda. Paife andi yi nee ndi ka lande egumbo lyandje. Uukengele onde wu lala komutse. Onda pumbwa icheche. Andi itula muupyakadhi wu vule eenkondo dhandje. Molwondumbo yange onda tula eenyala kumwe naVeronica opo tu shonagule po Sarafina paife aishe oya tanaukila nge. Te kutya ndjino odiila ombwanawa kutse atushe. Kape na uupyakadhi. Otyali oshaanawa okuninga ongeshefa nangoye. Eembapila adhishe odha tekenwa. Tangi unene. Alushe ohandi kala nda hala ndi kale ndina egumbo koLaguna. Ndjino ondjodhi yange ya ninga yoshili. Paife ondina egumbo lyandje koLaguna. Onda pumbwa icheche muuyuni mbuno. Amwenyo osuuka ya futa oye omwenge. Omagadhi geenyeti ihaku popiwa nokuli. Hala kutya inandi ityapula, oto dhana ngoye. Ondi holola po gino ntiligane, otyali oshaanawa okuninga obusiness nangoye. Eheno, eheno, eheno lya to acceleration namukadhona gwakuku. Ihandi shingi omabolt gaJapani, andi shingi iitenda yaGermany, so tse twa za ko. Atu shingi omashina gokafe.